Pini ke 1959 Thangthang achiklo pho Arnam Riso Lokhimon Karcho ronseng lo, pini an ke ingdeng throk ra nerkep lo, 68 Lokhimon Karcho lo, lasi pini abang ke Karbi Anglong chot kalilo, pini Arunachal puna, Meghalaya puna, nama Karbi Lokhimon dhorom kema teman ke pini abang ke, mane ni ahok ke ni tarik 4 besi kangcheng, tarik 4, tarik 5, tarik 6 asonsi cheng ponlo, si pini abang ke ingdeng throk ra nerkep an lo, laso apotsi pini abang ke kevangji lang arni la choklem chodam chenglok, kadokave tomon, non Karbi Anglong jitu non ajat atomon le akahingno le abang tame lahai kado pen kemesen bonji aphan, lapen ke lason athak thaksi pini ilitum choklem chodam chenglok, kadokave joi kejoi aphan, aphansi Arnam along hirjume kechohang mansi pini bangso arni abang ke ilitum Lokhimon Karcho abang ke tan bomlo, ardom ardi pon bomlo, lapusi hirjume hang pon bomlo, lasi. Lasi tang sarki pini first asom, second asom, third la asom, sarki asom phli do, asom phli mong abang ke pini dak abang ke Diphu abang ke por asom lapen rong sajir adovan, lason hai pini Diphu angkang nai pen an adovan dopik, adovan abang throksi nerkep ason adovan do. Lasi ladak rong sajir abang ke pini ladak ta Diphu asom angkangsi puripo. La rong sajir Lokhimon adovan along nanglitum ko-an aningkan pensi la Lokhimon Karcho katalon pon? Dak abang ke 2003 pensi pini an ke 2026 an lo jo. Mane ningkan 23 an bak dolo. Non teng. Nelitum pini Lumding Road, Lokhimon arong sajir Lokhimon adovan along ingdeng throkkep ra nerkep Karcho along nanglitum media nangchetong thek apot nelitum rong sajir Lokhimon adovan arat hoi pen nanglitum aphan kardom nangchipilo. Lapen ke ningkan kimi dak Lokhimon Karcho ahirjume akardom nanglitum aphan pajir kardom. Nelitum la labangso aron mate labangso adhorom, Lokhimon adhorom nangkeklang lake ningkan 1959 Duarbagori Dolamara pu adim alongsi 1959 aningkan labangso adhorom nangpaklang mate nangkethan abang ke Lokhon Ingti Hensek alangli ningkan 12 apor ahut pensi labangso adhorom nangpaklang. Lason vangbomsi peningkan an ingdeng throkkep ra nerkep an nanglelo. Lasi nelitum la Lokhimon aron pini kekangthir arni pusi nelitum hok damlo. Lason thaksi North East, Karbi Anglong chot kali, Arunachal, mane North East angkang an abang ke nelitum pini arni isivet si nelitum labangso aron ke nelitum artu ponlo Lokhimon Karcho. Lokhimon, Lokhimon puke nelitum lake ketheklongle Arnam aphansi pudam. Ningkan 1959 aningkan kurusar Lokhon Ingti Hensek bihek ako pen alangli laso jothom nithom ame kejang pen nangkeprang arni lo pini ke labangso adap alangli pulo. Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon. Alangli jothom nithom ame kejang pen nang aso amekbo nangkeprang pen nangkethan cheng nang arni lo. Pini pen ke Lokhimon pule nenghang non, lapen Lokhimon adhorom, lapen Lokhimon adhorom non Kali Yug ne pirthe kangting pen pathe-angji aphan si neli kevanglo. Pusi alangli halaso ahut pen aphansi son pen talon bon vangbomsi peningkan an abang ke ingdeng throkkep ra nerkep an nangpleng.